Szum wokół remake'u Małej Syrenki nie ustaje. Tym razem wieść niesie, że zostaną zmienione teksty piosenek, by nikogo one nie uraziły. Konkretnie trafi to w utwór Całuj ją, bo chcą, żeby Eric nie narzucał się Ariel. Wiecie, chodzi o promowanie świadomej zgody i przyzwolenia w relacjach seksualnych, co jest jak najbardziej w porządku, ale ze sceny, jak i treści całego utworu wychodzi na to, że Ariel jest bardzo chętna, tylko Eric nieśmiały. Druga piosenka to wyznanie Urszuli, w której padają takie słowa. Oczekuję się od pani, żeby oszczędzały krtań. Lepiej milczeć niż bez sensu palnąć coś. Co owszem brzmi źle, ale w kontekście sytuacji, kiedy Urszula powie absolutnie wszystko, nawet największą pierdołę i bzdurę tylko po to, by Ariel się zgodziła na oddanie głosu, to sens się zmienia. I nie powinno, a nawet chyba nie da się traktować tekstu tej piosenki w pełni poważnie. Dla mnie jest to szukanie problemu tam, gdzie go nie ma. Tak jakbyśmy udawali, że nie istnieje coś takiego jak kontekst i za wszelką cenę chcieli uniknąć jakichkolwiek problemów, nawet tych wymyślonych.